Land Restoration, Desertification and Drought Resilience pu athepi endunsi Dongmukak Press Club lapen Dokmoka Municipal Board lapen Team Dongmukak atum chelang rapet pen Dokmoka hithi malom rong 30 sose thengpi aklimso ke-edun. Vosik niphai 5 arni World Environment Day pen pachetongdunsi Dongmukak Press Club, Dokmoka Municipal Board lapen Team Dongmukak atum chelang rapetsi thengpi aklim ke-e ajaimek dengponsi World Environment Day katalondun. Thengpi aklim ke-epon adim lake Dokmoka Municipal Board angkang lapen Dokmoka Municipal Board asai hem kimi athengno malomsi eponlo. Kadokave pangrumpet pen rong 30 sose thengpi arong eponlo. Bangso World Environment Day katalondun pen thengpi aklimso ke-epon alam aphuthak Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung ahin pen kethanpon ke, kedamtang aningkan setame World Environment Day arni rong 50 athengpi aklim ke-edun pen rong 30 sose ke reng-etlang lapen thebomlo pusi thanpon. Sonsi pini bangso athengpi arong ke-epon an setame keparengji aphan un-an pen ke chelangdunbomji puta alanglitum pen lamthe chepaklangpon. Bangso asai kedengpon along Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung, Vice Chairperson Rebecca Ingtipi, Ward Commissioner Sarlongki Tisso, Dongmukak Press Club amaiphu Khorsing Rongphar atum pen danglok, Dokmoka Municipal Board along chokam atum lapen Dongmukak Press Club klembangphu atum lapen Team Dongmukak atum ta chetongdunsi bangso asai mesen pen pachunponlo. World Environment Day anparta pirthe adangpi along pini thengpi aklim ke-e anparta pining pen itum ningkan 3 lo kacherap rapet, kechengsi abang ke Dokmoka Municipal Board lo lapen angko itum along kacherapdun klem rapet dang rapet Dokmoka Press Club atum lo anparta pining pen anpar ke pining pen abang ke angko Team Dongmukak atum tame nangcherapdunlo. Athe pi apotsi ilitum tame la thengpi arong enangkok ma, lake ilitum kadokave ta chinilo. Pi apotsi thengpi arong enangkok ma pu athe alam abang ke lalo, isi abang ke ilitum non ma ke thengpi thengphrang abang ke aphrangso arbak chekom ke thengpi pusitame thengpi lahai thengpi arong tame kevir asong thekdam longlo. Lasi non abang ke angko itum mathathu nangpo jeme thengpi arong abang kenangsot, thengpi arong pen itum ke-e pen itum kopilo ale kelong, thengpi arong elo pulote ilitum lang tame itum non thekdam longlo, lang tame apor pen sitame itum thekdam longdet asonsi non itum thekdam long. Lasi thengpi arong jongsi itum cho-eponlo pute lang sitame itum apor pen kai ateng ason apor pen tame kheti choklemji pine choklemji tame han arong cho-eji pusitame apor pen itum longpo. Lalo lasi thengpi arong abang ke-eponlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.